Mbolo la famille. Bienvenue dans Nzobi, le podcast gabonais des histoires vraies, mystérieuses et souvent indicibles. Chaque semaine, une voix se libère, un souvenir revient, un secret est confié. Ce soir, l'histoire d'un jeune homme qui a perdu sa lumière. On ne lui a pas volé sa vie, on lui a volé son étoile. Mais l'univers n'abandonne jamais ce qui l'a marqué. Bonsoir, je m'appelle Marvin, je suis né à Owendo et j'aimerais rester anonyme, pas pour fuir, mais parce que même aujourd'hui, ceux qui m'ont fait ça sont peut-être encore vivants. J'étais un enfant normal, sérieux, poli, calme. Ma mère disait que j'étais un enfant du ciel. Mais si j'avais su, j'aurais supplié de naître dans l'ombre. Tout a basculé l'année du BEPC. J'étais toujours avec mes 3 amis, Jeff, Stéphane et Yannick. On faisait tout ensemble, tout. Mais Jeff m'enviait, profondément. Quand j'ai eu 17 de moyenne, et qu'il a redoublé, il a souri, mais dans son cœur, il avait déjà commencé à creuser un trou pour moi. 2 semaines plus tard, mon calvaire a commencé. Je saignais par les yeux, les oreilles, l'anus, sans aucune blessure. Chaque nuit, des draps rouges. Chaque jour, des examens médicaux qui disaient « tout va bien ». Mais je fondais, littéralement. Ma mère priait, elle pleurait, elle frottait mon corps d'huile et d'eau de source. Rien. Puis un jour à table, mon nez a explosé. Le sang est monté jusqu'au plafond. À l'hôpital militaire, rien. Tous les résultats étaient normaux. Un vieux médecin est entré. Il m'a regardé, longuement, et a dit à ma mère « Ce garçon n'est pas malade. Il est en train d'être vidé. Allez chez les Noirs. » On a fait toutes les églises, les prophètes, les veillées. À chaque fois, « Ton étoile est volée. » Mais jamais de nom. Une nuit, j'ai rêvé. Jeff tenait une poupée faite avec mes cheveux. Il me disait « Je vais juste te réduire. Tu ne dois pas briller plus que moi. » Je me suis réveillé avec la bouche pleine de vers vivants. C'est ce jour-là qu'une femme du quartier est venue. Elle a dit avoir vu Jeff marcher nu, 3 nuits de suite, avec un miroir et ma photo. Il m'avait échangé, donné mon étoile, ma lumière. En retour, il avait pris la gloire. Moi, je mourais. Et lui, il devenait beau, fort, brillant. Un soir de pluie, je pleurais seul derrière la maison. Et là, un vieux est arrivé, noir, sec, avec un seul œil. Il m'a juste dit « Ce n'est pas toi qu'on a éteint, c'est ta lampe, et j'ai encore le feu. » Il a dit à ma mère « Il doit venir nu, sans nom, pour le récupérer. » On est parti. Dans les collines de Ntoum, un village sans nom. 7 jours dans une cabane. Pas pour prier, pour pleurer, pour purger. Je vomissais des os, je chiais un serpent, entier, mort. Le vieux disait « Voilà la queue du contrat. » Et enfin, il m'a plongé dans l'eau d'une rivière noire. Dans l'eau, j'ai vu une silhouette, une lumière. C'était moi, mon étoile. Elle avait peur de moi. J'ai chanté, supplié, et elle m'a touché le front. Quand je suis sorti de l'eau, j'ai hurlé. Pas de douleur, mais de renaissance. Je suis revenu, lentement, mais je suis revenu. Et je sais maintenant. Ce qu'on t'arrache, si tu acceptes de mourir à l'intérieur, tu peux le récupérer. Tu peux renaître. Nzobi, là où la lumière revient toujours, même quand elle a été enterrée. Merci d'avoir écouté ce témoignage. Like, commentez et partage. Et n'oublie pas, ton étoile ne meurt jamais. À mercredi prochain, si tu oses écouter encore. Mbolo la famille.